Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no tuaj ua hauj lwm nyob no na, saib 49 thiab, 49 thiab. Zoo nkaus li muaj hwj txwv cuag. Saib niaj hnub tuaj nyob pem roob no mas kho siab tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Hmoob lub neej toj siab no mas thiaj li qeej tsam no lom zem thiab na. Qeej tsam no ces kuj nyuaj siab thiab na. Paub hais na ib tsoom phooj ywg na. Muab thaij rau peb sawv daws tau saib. Tshav ntuj kub thiab xuas xov tooj thaij no mas dub tshaj plaws. Tseem ua ntxoov tes ntsia saib puas pom nej thiab. Saib no muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke na yom. No kuv saib na. Tshav kub tshaj plaws, tsis ua ntxoov tes thaiv thiab kom thiaj yog pom nej zoo zog na. Tsis ua ntxoov tes thaiv no pom nej tsis zoo. Haj cav lom zem thiab na yom. Muaj qee qhov kuj lom zem kawg thiab. Tab sis mas tsam no ces tshav los kub kub kawg thiab, ces kuj plab kub kub thiab. Ces li no xwb na yom, es kuv muab thaij me me ib pliag sab nraud, thaij kiag cov hav zoov no rau peb sawv daws saib tias hav zoov li cas ces yuav pais mus tsev na tsoom phooj ywg na. Tej tus ntxhov hauv cuag, plaub los caws tshaj plaws thiab, dub los dub thiab na yom, tsoom phooj ywg na. Muab thaij rau peb sawv daws tau saib na yom, thaij ncig no, tam no peb sawv daws tau saib. Kuv tuaj zaum cav puag saum no thaij xwb na, kuv thaij rov qab sab hauv rau peb sawv daws tau saib na. Li no xwb peb mus saib ua ke nyob rau sab hauv na. Ib yam ntxoov no ces kuj khwv zog thiab tab sis mas ib yam tshev no mas laus tshaj yus txiv. Ces no xwb, twb muab hais tag los tsis nco qab thaij thiab, muab thaij kiag sab hauv rau peb saib tso. Kuv los kuj tsis tshaib plab thiab ces kuv yuav mus tsev na. Saib na, taug cav tuaj nyob puag saum cav no xwb na. Nyob teb chaws toj siab no mas qhov zeb kho siab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Niaj hnub ces txawm yuav laj kis npaum twg yuav nquag npaum twg los ib hnub ces yeej tau tuaj ib zaug hav zoov zoo li no na. Lom zem kawg. Saib na, puag hauv, kuv taug cav tuaj nyob no xwb na. Tuaj hav zoov no mas tseem muaj hluas nkauj tib si nrog yus thiab na. Ntoo qoj dhau lawm. Zoov loj tshaj plaws tsoom phooj ywg na. Niaj hnub tuaj zoo no mas lom zem kawg. Chim siab tshaj plaws tsoom phooj ywg, tseem tau rab liag los los thiab, tseem tau sab khau zoo no thiab na. Saib, sab khau no mas haib tshaj plaws. Kuv sab khau no mas tshiab tshiab nyuam qhuav yuav los ntag kuv sab khau no. Kuv sab khau no tshiab tshiab nyuam qhuav yuav los sab no thiab na. Qhuav yuav los li. Sab khau tshiab tshaj plaws. Ho kuv rab txuas no los tshiab tshaj plaws thiab. Rab me uas dawb rhwb paug xwb na yom. Tej me rab kaus mas zoo nkauj tshaj plaws dawb rhwb paug xwb na tsoom phooj ywg. Tseem nyob pem no mas nyob Toj siab no mas kho siab tiag tiag. Saib kuv no tseem hnav tej lub ris npais npab thiab ho tawm plaws na. Txhob ruab tsam kuv poob. Saib no. Yus ces khov khoob li ces tuaj nyob sab saum no ua si na. Yog tias nej leej twg xyeej no ces ho mus nrog kuv tsaj tsaj ntoo li no pem hav zoov rau peb saib thiab lawm. Li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no los tav su thiab plab los plab quaj quaj tib si thiab. Kuv yuav tuaj no tseem muaj muaj khoob tuaj thaij video li no thiab na yom. Tab sis mas kuv lub plab no mas twb quaj qis qus qis qus, kuv plab twb tsis xav nrog kuv thaij video lawm. Tiam sis mas kuv tus kheej ua tias thaij xwb na. Niaj hnub niaj hnub ces tuaj nyob hav zoov li no xwb, muab thaij rau peb saib xwb na, vam tias nej ib tsoom phooj ywg nej yuav tsis xav li cas thiab na yom. Muab thaij me me li no tso rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem thiab ua si xwb na yom. Twb yog kuv zoo zoo tsaj ntoo no ces kuv thiaj muab thaij rau peb saib xwb na ib tsoom phooj ywg na. Muab xav mus xav los no ces haj kuj muaj tej tso uas muaj ntsis zoo luag thiab na yom. Siab tshaj plaws. Kuv tseem tau tej txog siv thiab tau tej rab liag thiab na. Rab no mas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no mas kuv hu tias liag no, tab sis mas kuv tsis paub tias lawv ib txhia hu tias, hu tias liag, ib txhia hu tias txuas no na, kuv tsis paub tias hu li cas na. Kuv Hmoob Nyab Laj xwb ces kuv muab hu tias liag no yom. Ces sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na. Sib ntsib li no xwb os. Sib ntsib dua kuv lwm clip video seb ho puas niaj hnub tau thaij li no rau peb sawv daws tau saib ua ke na yom. Sib ntsib dua na.